un gwyl sŵn, a oedd yr wyl eleni, dyna y mwyaf i riod i gweld yr wyl. A wedyn ni yn ail, cynhaliwyd y Gwborau Cerddoriaeth Du Cymreig cynta un yn mis Hydref eleni, a ges i'r fraint o gael cyflwyno'r holl beth. So oedd e jyst yn teimlo pan o'n i ar y llwyfan yna. Oedd e fel bod hanes yn cael ei creu, a wedyn ni yn drydydd yw y Gwobr Cerddoriaeth Cymreig. Molly, ti'n gwybod yn iawn. Mae'n gyfle i ni wneud cerddoriaeth, ddod at ein gilydd, a jyst cael trafod pob dim. Beth amdano ti, Jona? Wel, mae'r un cynta bach yn rhyfedd, cos nes i'n actually mynd, ges i'n tocynna. Ond mae pawb dwi wedi siarad efo yn dweud mae Lenny oedd y green man, neu'r gwyl dyn gwyrdd gorau erioed. Ond oedd yn edrych yn ffantastig. A hefyd, mae weld yn fatha platform anhygoel i artistiaid Cymraeg cael perfformio o flaen. Be dwi'n dychymygu di torf sy'n mwyafrif llethol o bobl di Gymraeg, o Lloegr sydd ddim yn siarad Cymraeg, felly mae o'n anhygoel yn nhw gael yr exposure yna. Yn ail wedyn, dwi wedi deud sesiwn fawr Dolgella. Mae sesiwn fawr jyst yn anhygoel. Fel, beth sy'n neis ydi, mae yna bandiau draws y byd a bandiau Cymraeg hefyd, so gynna'ch rhywun No Good Boy o band yn anhygoel. Fydd yn ti band o'r Alban, nes i rywunhau Peatbog Fairies, oedd nhw'n briliant. O'n i jyst methu stopio gwenu drwy penwythnos, oedd yn briliant. Ond yn gyntaf, dwi'n meddwl, un o'r uchafbwyntiau'r flwyddyn swn i'n dweud, oedd gig aduniad Anweledig yn y Steddfod. Oedd o jyst ar lefel arall. Oedd o jyst, dwi'n meddwl, un o'r gigs gorau dwi roed i weld yn fyw o ran yr iaith Gymraeg. A o'n i trio meddwl am gair i ddisgrifio fo, a fel gair na'i ddisgrifio di, biblical.